IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Inpakamo ni Mr. Mark Alan Abad, mangidadaulo ti Department of Agriculture iti syudad ti Batak iti mampaspasangasangan a panagibunong da iti fertilizers kada kita manalon kas paset iti programa iti syudad. Inayon na sumaruno pay ang maibunong iti off-season vegetables iti sumaruno abulan. Dahito ket tapno may promote iti off-season vegetables iti syudad. Pasangasangan dahito panagibunong tayo pa iti fertilizer, kas paset iti programa iti city, programa ni Apo Mayor ken Apo Vice Mayor ken iti konsehal nga fertilization program tayo iti panangitod iti free fertilizer kadagiti amin nga mannalon tayo iti syudad ti Batak kastamat diti para off season vegetable tayo sumarsaronong tupay nga may bunong kiti sumarsaronong nga bulan sa rain tapno ti kastaket may promote tayo itultuloy tayo iti off season vegetable iti syudad tayo nga Batak. Iti Sabalia Bangir, inbatad ni Mr. Abad kas panagsagana digiti mannalon iti tiyempo ti panagtutudo, ket manarimaan pa iti panagibunong da iti pagay. Inbatad na, adigiti libre pagay ket tulong para kadagiti mannalon tapno sanda na gumatang kadagiti bukel nga imula da nga agapu iti bulsada. Sagsaganan dagiti mannalon tayo para iti wet season una dati panagmula tayo ti pagay. Isu nga may mayat no nasapsapa nga may bunong dagiti palay tayo tapno ti kastaket makaisagana damet wenno mahandaan da digiti mannalon tayo nga padagayam free nga seed so hang kami nga gumagatangen instead nga irwarda pay dito nga puunan gatangen da manipot iti bulsada ket libre dito yun so no nasapa nasaysaya at tapno makaprepare digiti mannalon tayo so dito pay panangibunong tayo ti palay seeds ket talo iti nagapuan na. Umuna, dito yung nagapo iti City Government of Batak. Complementary kaya dito yung programa iti DA kan iti PhilRice kan iti Provincial Government. Kasama tadamot nagapo iti Department of Agriculture kan iti PhilRice babaen iti Rice Competitive Enhancement Fund when RCEP program tayo. Kabayatan na inpanamnaman ni Mr. Abad ang may kan amin ang mannalon iti syudad ti Batak kadagitoy libre pagay ken ganagan. Daytoy ket kas may sawagas iti panangipakita ti panagaya ti lokal na gobyerno kadagitoy umili iti syudad. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.